Atai katlo medan ka. Cikah na mangat badan. Kako krut lah. Hana mangat tagay badan ko. Lagay damangin badan. Krut tagay badan. Jangan kamu aja bu. Anak bolehin. Pak tukang urut. Maunya tak rumah yang urut uragam ataupun tunanetra. Yan nga. Ilagay kluwang na. Menyanyan ka rumah. Dia cek dum. Lain. Lain. Kamu aja. Aman. Asal kalian tenang urut. Nyawa teh debit. Nyo baru beli mangak badan. Buno enggak kakek berapa badan bu. Nyo merilain ju. Mangat hai urut tenangan. Mangat hai urut tenangan. Jangan kelam no.